Lake. নতুন ট'ল গেটত মানে, এই নগাঁৱৰ পৰা আহি আছে। এনেই কাৰ্বি আংলঙৰ গাড়ী হয়, ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো S09। Nagaon ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহ বুলি ইয়াত মানে ট'ল গেটত দোকান মানুহকেইটা কৈ আছে, নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহ বুলি আমাক খবৰ দিছে। মানে এই নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহৰ কাৰণে মানে এতিয়া অলপ বৰ্তমান মানে বকলীয়া হস্পিটেলত লৈ গৈছে বোলে। এই দোকানীবিলাক কৈছে আৰু এতিয়া বৰ্তমান, গাড়ী হ'ল মানে XUV, আৰু এইটো S09H0332। Diversion bi bepolo lake. Direct vang thorlo. Crowd lo. Lai lai ne penap vangpo da. Complain kori puke. Min kiri. Dak ke local machine ni po. Non hat ni nani pen chini medi ka. Mana wa ki men thek men ko. Avelo. Akeng chinglok laplo putang de leka. Heavy lo accident. Balloon ta nangkang laplo leka ya di. Balloon ta nangkang laplo, airbag ta nangkang laplo. I10 lo bo. Kali XUV tika. Hyundai lo, Hyundai. Hyundai lo tika. Pene, kali. Oh, Mahindra, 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 Mahindra. 300, 300 bo.